Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai railangbe kena keu hezie kat tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Jharkhand State gu Chief Minister Hemant Soren ne pesie pezai makbe gene kecharangkâng lutew ngkie dibe ziegene Enforcement Directorate, EDme ne nîm ne lei ze kacheu de lei. Zaine Jharkhand State gu Chief Minister Hemant Soren je Enforcement Directorateme ne pesie pezai makbe gene kecharangkâng state ge lutew ngkie dibe ziegene zaine nîm nibe ziegene pa ne Chief Minister tabampung ze bambe gene sau lu tat ra hangge nzenai keriekeu hezie 30 ze 3 mai ge kamkeu gai de lei ze State Congress Chief Rajesh Thakur ne sa lei. Zai Hemant Soren ne Jharkhand State gu Chief Minister tabampungbe gene sau lu ze tat ti dezaine Jharkhand State gu Chief Minister kahachibe peu hangge Transport Minister Champai Soren je kelang gai dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Nalbari District ge ziemmename ramme ne ketum kahegame hangge ning gai lu ze mina hang medaime je beu ze lakmi ham gai bei ze hezam ntew sang ze Gauhati Medical College and Hospital, GMCH reheuki ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hang medaime kahezamme ruage mina hangkat da hezam ntew kesang ze lamui lei ze kacheu lei. Zaine chi Assam Nalbari District ge bamme ramme ne mina hang medaime je gari gene patpat gu gu ze bam beibe ziegene ketum kahegame hangge ning gai lu ze beu ze lakmi ham gai ze penui gu gari ze du hemi ne rutuâ ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine Nalbari District gu Superintendent of Police, SP Supriya Das ne sa ze chi kakleube patbe bam ge policeme ramme wangchang mak leina mina hang medaime bau ze ndaigum gu mei chî ma de lei ze kacheu de lei. Kagene policeme ne chi kakleube patbe bam ge kelo ze wangchang ze mina hang medaime chige beu ze lakbeime je nripat kai lu ze GMCH reheuki ge pungtat ze teleu ra hangge admit tew gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur Fast Track Court heturambe ki ne mina hangkat pe tingkum 32 pe zi Nameirakpam Prem Kumar kacheube peu ze tettibe tingkum 2016 nduikeu hezie 3 mai ge pe kinapui pe tingkum 13 kau ze nîm lu ze nguatat ze kedui beibe ziegene pechu tingkum 10 under Section 366 IPC and Section 4 of the Protection of Child from Sexual Offence, POCSO Act kum 2012 gu hingde kang gene bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine heturambe ki gene tingkum 10 bang ra hangge kamkeu gai nibe peu Nameirakpam Prem Kumar ne tettibe tingkum 2016 nduikeu hezie 3 mai ge pe tingkum 13 pe kinapui je nîm tat lu ze tewkeleu ze kakeduibe ze Nambol area, Manipur Bishnupur District gene lei ze kacheu de lei. Zaine Telangana Pradesh Congress Committee, TPCCme ne Telangana State gene wang dai rabe Rajya Sabha benai Lok Sabha election ge candidate chang ze sappat ze nta ra hangge kelang ra AICC gu President Mallikarjun Kharge benai Party Central Election Committee, CECme je rang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Congress leader Sonia Gandhi du wang dai rabe Lok Sabha election ge Telangana State gene sappat ze candidate chang ze nta ra hangge kamkeu gai lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Governor La Ganesan gu Facebook account heluichi makme ne hack tew de lei ze kacheu lei. Zai chige hacker heluichi makme ne Nagaland gu Governor La Ganesan gu Facebook account hack tew lu ze chuadoi tew ze Ayodhya Ram Mandir ge kecharangkâng donate tew ra hangge Nagaland gu Governor La Ganesan ziegene kie de lei ze kacheu de lei. Zaine South India Tamil Nadu State ge Madras gu High Court heturambe ki ne tettibe dam mai ge Hindume gu kakellumbe ki temple leine ge Hindume makme dua gut ra hangge peita ra hang kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai chige kamkeu gai nibe chai sui ze Madras gu High Court heturambe ki ne tettibe dam mai ge Tamil Nadu gu government ze Hindume gu kakellumbe ki temple sua leine ge ze Hindume makme dua temple lungge gut ra hangge peita dibe leisi rau lu ze board dakam gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige sa ze non-Hindus, Hindusme makme leine du za Kodimaram flag pole area ge gut ra hangge permit ga lei ze kacheu de lei. Zaine Karnataka State ge ruling Congress MLA SC Balakrishna ne wang dai rabe tingkum 2024 Lok Sabha election ge Congress MP DK Suresh ze vote kai kam gai ra hangge publicme ze rang gai de lei ze acheu de lei. Kagene wang dai rabe Lok Sabha election ge Congressme je vote kai mak lei dizai na penui ne pei ra hangge hat kai lube ramme leine ze lu dai kam du lei ze votersme ramme je nting ra hangge warning pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine Congress leader Rahul Gandhi West Bengal Malda District ge Bharat Jodo Nyay Yatra tew ze tebeitewbe lo ge ziemmename wangkie sang ze wang ze nzenai keriekeu hezie 31 mai ge pelam chî makme ne pa tebeitewbe be gu gari chai glass tewpang ndi de lei ze party gu chief Adhir Ranjan Chowdhury ne sa lei. Zaine tingtie ge Pakistan kedei gu Prime Minister pung ze bambepeu former Pakistan Prime Minister Imran Khan nâu Bushra Bibi ze du nzenai keriekeu hezie 33 mai gene Toshakhana case gene tingkum 14 kebang ge bang ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai pesuangka ge du pe napeu former Pakistan Prime Minister Imran Khan ze du state gu secret hekim samlia patbeibe ziegene tingkum 10 bang ra hangge kamkeu gai de lei. Zai penai ze tingkum 10 lui office thaki teitatew mak ra hangge, zaine kebang ge bangbe runne mak ze kecharangkâng 787 millions du nzua ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Malaysia kedei ge Southern State of Johor ge bambepeu Sultan Ibrahim ze Malaysia kedei gu heguangpeu kahechibepeu hangge nzenai keriekeu hezie 33 mai ge tei nsap kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Malaysia kedei gu heguangpeu hangge Sultan Ibrahim ze tei nsap kaibe hengi ze National Palace Kuala Lumpur gene bam de lei ze kacheu de lei. Zaine Mexico kedei North Western Sinaloa State kacheube bam ge du tettibe dam mai ge gari kedibe truck benai bus gi hedau ze accident tewbe gene mina hang 19me chai di lei ze local news gene lia de lei. Zai chige gari kedibe kena truck benai bus gi hedau ze accident tewbe gene ziemmename chai pa kakdaibe kuâ benai mina hang dai kie kahezam mei kacheube local authoritiesme ne chuna rialia merei lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram Gujarat State ge neilimbe tesau bam bambe Surat Airport ze International Airport hangge Indiaram gu centreme ne declare tew gai nde lei ze kacheu lei. Zaine chuna Surat Airport neilimbe tesau bam ze International Airport hangge declare tew gai ni bechai sui ze kelo ze wangchang gu lei ze ministryme ne sa lei. Zaine Jordan kedei ge US sipaime gu military station, US sipaime bambe bam ge Iran kedeime ne penui gu limrube drone tei lu ze strike tewbe gene US sipaime mina hangchumme chai di, zaine mina hang hedaime kahezambe lam ge US kedei gu President Joe Biden ne sa ze penui ne strike tew kak dai gu lei ze kacheu de lei. Kagene ndaikau ge zaine chau ze strike tew gu mei kacheube ze US kedei gu President Joe Biden ne rang mak lei ze kacheu de lei. Aigene namai railangbe kena keu hezie 1 tingkum 2024, bamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.